tini phaijak. Ang muitu khlainani muchungo, Purno Sangma speaker wngmani age Bharatborsho kebo speaker ni power and function, the importance of speaker, the value of speaker, abo kebo siya Bharatborsho. Kintu chini late Sri Purno Sangmaji Bharatborsho no phunugwi klangkha what is speaker, abo chini bagwi belai gorboni kok hai. Ar takhuk tei bukhuk song, chini Maharaja ebong chini sanmani Greater Tipraland ni dabi no, a khorang no tebo kwrak khainani bagwi tini Conrad Sangmaji chwng bai phaikha, mo theke proman wngo Greater Tipraland ni chati no kebo tei mwthwi manliya, mo chati tebo tornai hai. Tini Mahalaya ni sal, I know there are so many Hindus, Christian no bad rwibo kwbangma Hindu borok rok tini oro tongo. Hindu calendar o Mahalaya hamyano mechenwi kwplai wngmani sal omo, ebong mo salo chwng jotono swmai tangnai chini Greater Tipraland no kebengnai rokno mechenwi kwthar sal Greater Tipraland ni chwng khlainai. Takhuk tei bukhuk song, chwng nukha, chini 70 bochorni itihas no jodi chwng uphilwi naikhai, what did we see? Chwng Tiprasarok 30 bochor Congress ni sason no mechenwi oro Bamfront ni sorkar tubukha. I know, ani buma buphani soman borok rok, ani dabura song nana song rok thwi riwoi, mai riwoi, phan riwoi, bujagwi, tokjagwi Bamfront sorkar no Tripura rajyo tubukha hai se. A sorkar phaimani ulo Bamfront sorkar chini phan bai phaimani, chini thwi bai phaimani, borok se chwngno chungi bogwi chini bwthwi nwngo hai se, pogwi ta thangdi hai se. Aboni ulo 35 bochor CPM ni sason no Tiprasarok thansa khlaiwi o Saidra nodi o chwng bisorjon rwkha Tiprasarokni phan bai hai se, pogwi ta thangdi a kokno kebo hai se. Tabukbo Tiprasarok thansa khe jodi chwng tong mankha hwnkhe chini Greater Tipraland phainai takhukrok, Greater Tipraland no kebo kasui maya. मैं महाराज जी को बोलना चाहता हूं, त्रिपुरा में जब ADC ni awaj wngkha hai se, a jora CPM Congress rok kebengkha. I remember the then Pradesh President of Congress Party, Ashok Bhattacharya said, ADC rina hwnkhe ani kwthwi sakatwi malwi se ADC ma rwnai. CPM rok kebengkha, ADC nangya, আসামের সঙ্গে অন্তর্ভুক্ত চায় না। Chwng oro democracy, gonotontro se ma tubunai. Kintu Tiprasarok thansa tongmani bagwi ADC no kebo kasui manliya, tini ADC chwng mankha chini thansani bagwi. Ang khwnao, chini Harinath Debbarma kwthang tongo takbo hai se. Harinath babu mwnwiya hai se, somubur khai tongo hai se, bo mwnwiya hai se. Kintu ang khwnakha, jokhon Harinath babu Delhi o ADC manphuru bo hai mwnwiya borok porjonto mwnwi bo mwsakha ADC manmani tongthogwi. Da Jagadish oro tongo, oro tongo Sir B K Rangkhol, borok tei kaham khai sio. Bini bagwi chini Tiprasarok chwng jodi thansa khlai tongkhai, Greater Tipraland tubuwi chwngbo mwsai mannai, mo se chini resolution nani kok hai. Takhuk tei bukhuk song, tini ang kok khwnanan bagwi oro phaiya. Adarniya Conrad Sangma ji is sitting here. He is a very good speaker. Ang bini kokrok khwnakha nok tini eto tongthoknai. I told him in the airport that all the Tiprasas are so happy that they feel our Tiprasa Chief Minister has come today. Bini bagwi yapha khorop chini Tiprasa CM phai tongo. And also, tinini mo jonosobha ang sanan muchungo, Conrad Sangma CM wng manla khamung, jodi 1969 o Garo, Khasi, Jaintia ek wngwi jodi autonomous state 1969 o maya hwnkhe, tini Conrad Sangma CM wng maya Meghalaya ni. Bini bagwi Greater Tipraland no chini paithak lama chwng thansa ma tongnai, bubagrani logi ma rwnai. Ar tabukbo kwbangma borok rok Ganamukti Porishod, nini Jonojati Morcha khlainai rok, takhuk tei bukhuk chwng nono ang sanan muchungo. Tiprasani bagwi, Tiprasani bagwi kok khwnanani bagwi Delhi sorkar kebono nungya, Jonojatinbo nungya, Ganamuktinbo nungya, ekmatro nungo Tipra Motha tei bubagrano, tei kebono nungya hai se. Bini bagwi chini kenarokni phanno kwrak khaiwi takhuk tei bukhuk chwng Jonojati Morcha Ganamukti Porishod khaiyawi phaidi chwng jotono thansa khlaiwi oro choba khlai chini Greater Tipraland ma tubunai. Bising bising norokbo muchungjago, kintu bising bising bai wngya, sakao nukjagwi choba khlai chwng Greater Tipraland ma tubunai. Aboni bagwi ang jotono kobogwi kwbang kok salia. The time will be given to Maharaja and also our honorable CM from Meghalaya, Shri Conrad Sangmaji. Musuk kok sawino chini joto warriors rokno paiphlaya paiphlaya hambai riwi ang ani kok oron mwthak chino. Tipra dopha ayuk lokthung, bubagra.